invitando a otra muchacha. Y luego llega a la casa y te va a estar trabajando. Digo, no, hija. La otra fulana se fue a comer a las 2 de la tarde, 5 y media. Nomás tiene una hora para comer. Pero que una amiga de la escuela de mí dice, nada más que haga 5 minutos para usar eso. Está bien. Es que es la amiga de la esposa de él. Y te aseguro que no trabajas en tu casa. No, Ya, sales de ahí, no, sacar. ya. Y Esa de ahí no. Dentro de las 10 y sale. A las 3:10, ¿verdad? El teléfono nos la sale a las 8. Ah, su Debe madre. de De salir la a las noche. 7. Normalmente Pero es a